Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arekkán hotá roói giyé goi, aññí noó hoói, yían foórai félaiyí dé. Yían foórai félaiyí aññí. Toi ehón hoó zar híanoré. Haré hoó zar dé, moloi ókkolóre hoó zar dé, hotá. Moloi ókkol zedún asé, zedún bekkúnoré hoóidde. Tokuola alem asé, fotuola alem asé, bekkúnoré hoóidde yá. E hotán goró hámaha hámaha, maiyafuaindóre, maiyafuaindóre mujlis bano. Maiyafuaindóre waz, maiyafuainde, maiyafuaindóre waz goré de héndilla mujlis ókkol bano. Farar mazé héndilla ekkán zaga bano. Zeén niki tuáñra toflibor jamaátor mazé zaiyáre, tarfor asé morkos, morkos banaiyó, héndilla farar mazé, foittó farar mazé ekkán ekkán zaga morkos bano. Kiyór? Maiyafuaindór taalimor. Maiyafuain, hoijja maiyafuain bekkún zaibó, tar baade, giyanoni hé taalim óibo. Taalim de asé, Islami taalim dibo moloi, maiyafua moloi. Íba taalim dibo. Ére héndilla mujlis ókkol bano. Foittó decót asé, añárar decót nái de. Maiyafuainde, maiyafuaindóre taalim dibo. Ki loi dibo de? Bormisot, Ingilícot, Urdur mazé no, Bormisot, Ingilícot. Hádis Kuranor maáni bái bái hoibó, Bormisor mazé hoibó, Ingilícor mazé hoibó. Añárar hotát hoibó. Uggúa añárar hotát hoibó, ar uggúa uçíbo híba íba asé Ingilícot hoibó, ar uggúa íba asé giyanoni, Bormisot hoibó. Onorá yíanoré keén buzó soó. Aññí hoóidde yían añár mucúwara. Ar aññí mucúwara didde. Tuáñrattú zudi añárar Ruáingga koumoré zudi Islam bonaité mone hoilé, añára Sunni koum, añárar manúic bicí bála, maiyafuain ó bála bicí. Toi maiyafuaindóttu kessú nái. Morotfuain hóraf ói zargói, maiyafuain hóraf ói zargói, maiyafuaindór zoriya. Ki loi? Maye zudi hédayet dede óile, Islami hédayet zudi, Islami hotá zudi hoó de óile, fua íba honódin bar mikká zai no faribó. Foittó góror mazé zudi no de óile, honikore honike de asé zulum no goríbo. Honike honikore de asé maramari no dibó. Honike bouwaindóre no zalaibó. Bouwaindóre zala de íba zaibói. Bouwaindóre haddá ma tulé de íba zaibói. Toi ador muhábbot óibo. Natittú, nati, futi, fuain, suain bekkún ador muhábbot óla óibo. Ezzon ziyót more híyot bekkún zaiyóre moitto saibó. Toi híin bano, moloi sáb ókkolóre hoóidde. Tuáñra zudi híin no bano de óile, tuáñrar izzot tuáñra raái no faribá. Muúntu tuáñrar izzot raái no faribá de, dehá zar de. Híyan hoó zar tuáñrare. Zedún tuáñra waz goríba gorók híin no gólibó. Mar de asé taalim, taalim zetodin goijjé híin gólibó de. Tuáñra waz gorí de híin no gólibó. Hotá buijjó né? Toi etolla añárar decór mazé, añárar decór mazé taalim dibálla, maiyafuaindóre taalim dibálla honó rasta nái. Honó rasta nái de. Waz gorér moloiye mosóitot, honó maiyafuainde no fúner. Honikor góror mazé, honikor farar mazé atikká waz diyé, yíanor mazé tarár góror yían híine fúner de. Ar uine no fúner, ar oinno maincé no fúner. Hétolla bóli kiyór gorá foredde? Hétolla bóli foittó gór gór taalim di fare fán moloi bana foredde. Añárattú lombor moloi sáb ókkolore hoóidde, bazi ókkol tuáñrare át zor gorí hoóidde, bazi ókkol tuáñra goródde rasta íba loiyaré manúic hóraf ói zargói de baade gom ódde bála ódde nái. Tuáñra foittó gór gór moloi, mogor añára foittó gór gór hóraf ói giyói. Age ba amam accíl diya bicí gom accíl. Añára amamor aindar modé óiye de asé manúic. Añára amam accíl de manúic, yíattu modé óiye de. Honó ekkán fatiya goráile oinno farat za foijjé. Moloi nái de eçé. Hotá buijjó né? Honó ekkán goitté, mani de asé, mani de asé mujlis goitté yó, foittó farar modé hotá diya rana foijjé moloi íba. Folana zagattú moloi uggúa aiyér bóle. Folana moloi dami moloi. Héen hoi ana foijjé. Héndilla, héndilla manúic tuáñra. Tuáñrar dam, maincé tuáñrar dam di no faribó. Héndilla dam ola maincé tuáñrar dam félai, félai dór. Tuáñrar izzot ola manúic, tuáñra héddur izzot ola manúic honikka nái. Héndilla izzotoré tuáñra dufai dór de ki loi, tuáñra hásiyot loi aré. Onoráre hoóidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Meérbani gorí mui hoiyúm de hotán, tuáñra zasé gour gorí, tuáñra zasé báfo báiyain, mani maiyafuaindór, mani zasé giya morkosor zaga ekkán bana foribó. Añáráttu. Hoittó farat. Jamator mazé engori duñredde, jamaat ibá añárálla no háçer. Jamaat ibá bano, honnúa? Maiyafuaindóre hedayet, mani de asé taalim dibálla, foittó farar mazé zaga ekkán bano. Aijja maiyafuain bekkún aibó de. Hotte? Cúkkurbare. Cúkkurbare añára jumar mazé kútba foredde, kútba fúnidde no ni, maiyafuaindóre kútba fúna foribó. Maiyafuaindóre kútba fúna foribó. Maiyafuainde hon bafe jonnot zaibó de. Maiyafuainde hon bafe, mani de asé ki goille jonnot faibó de. Ítarar ebadot ki? Híyan buzíballa. Yá maiyafuainde ebadot no buzer. Fottí din beçare zara marer, íba nuazottú no lamer, mosollattú no lamer. Fottí din beçare zara marer né, íba mosollattú no lamer, íbar jonnot asé né íbar? Íbar ebadot kobul goríbo né, Allaye no goríbo buli hoór. Aññí no goijjúm, ítarar ebadot aññí banaiyí de, maiyafuaindóre, morotfuaindór hédmot goríbolla. Morotfuaindór diloré thánda goríbolla, duk danga gorí aibó, haçi aibó, súri aibó, folana gorí aibó, fori aibó, ítarar muk sailé thánda óibo de, endilla gorí de, ítararé di di aññí. Eén hoódde, iín báñgi hoóidde. Zendilla goríbo gorók goi, maiyafua zudi bála maiyafua óile, maiyafuaye beçaré thánda gorí félai fare, guccá uilleyó thánda gorí fare, maiyafuaye fare de, ar honóki no fare. Beçiye fare de, beçiye, beçiye. Buijjó né? Híin ítara cíkok. Fara fara, jamaat hári hári, duñri duñri, honó eçe manúic honóki bála óibo de nái, kessú nái, aró bicí hóraf ói giyói de. Yá jamaat hoçé goré de foittó farat. Maiyafuain zedún asó báiyain, maiyafuain morotfuain zedún asó, bekkúne kucíc goré de jonnotot zaibálla. Ó bazi ókkol, duniyai kessú no, bazi ókkol buzí saiyí. Yá, añáttu 80 bosór bos óiye. Buijjó né hotá? Añár cúço Nur Islam, añár cúço, ar Daktor Nur Islam, añár cúço. Hasina asé de, Hasina yó cúço yára. Añáre 49 loi ekku moijja. 49 noóile somaj dhoóñr óibo, noóile somaj añára dhoóñr óibo. Endilla yá. 49. Buijjó né bái, aññí? Hédin ar dúr lager. Saudi Arob aiccí de bái, hédin aiccé fán lager. Suge bekkún dehá zar eçe. Engori suk háille bóttor bekkún dehá zar. Juani gelgói de hoói dóro óto dagói no fari. Buijjó né hotá? Toi añára mori zaiyum bái, bekkún mori zaiyum bái, ene ókkol. Nazaiz sin no hó, ke molaré hoóidde. Nazaiz sin no háiye bái, ene ókkol. Zetukkún asó, mane, Rohingya báiyain, tuáñra de asé nazaiz sin no hó, halal mozin solo, Allaye emtahán lo, khairihi wa sharrihi minallahi taala. Híba hámaha loibo maincóttu, bekkúnottu. Khair loibo, cor loibo. Cor hoó de yían duk. Khair hoó de yían cúk, duk, cúk, duk ó dibo, cúk ó dibo Allaye. Añára eçe eggúa hoó, moloi ókkole, onorár hoóidde, moloi ókkolore hoóidde bekkúnore. Tuáñra e hotán hoó, añárar, mane, somazor mazé tuáñra waz goitté Urduttú no hoiyó, Urdu hotá yían, Urduttú no hoiyó yían hotá. Khairihi wa sharrihi minallahi taala. Ye hotánor mani, añárar hotár mazé ki hoó? Kintu hoiyé de, Arobittú hoiyé de, khairihi wa sharrihi minallahi taala. Yían Allar torfóttu óibo de yían, Arobittú hoiyé de. Ela añárar hotáttu ki hoiyé de? Añárar hotáttu duk cúk, duk ó dibo, cúk ó óibo, híin Allar torfóttu óibo de. Tuáñra añára honíkore honíke, añára duk ó di no faijjum, cúk ó di no faijjum. Cúk ar de duk bekkún Allar torfóttu óibo de. Buijjó né bái, aññí? Hétolla khairihi wa sharrihi. Buijjó né hotá yá? Toi hétolla hoóidde bazi ókkol, iín añáráttu zeéne fare éne. Añáráttu de asé hámaha jonnotot zaibolla kucíc gorá foribó. Toi kucíc goitté jomúri mamela iín. Jomúri mamelar mazé, jomúror mazé ki hoóile añárar manúic de asé ettefakot aibó, ki hoóile de asé, keén goille de asé, manúic bála óibo, keén goille ezzone ezzone muhábbot goríbo, híin de asé añáráttu cíkibálla bóli rasta íba lowa foribó. Añáráttu moloi bicí óiye, mogor rasta íbar nái. Ador muhábbot goríbálla bóli, ek báiye ek báiye, kuñuror uddúa, cúoror uddúa, zetukkún jandát siddíye híinolla uddúa muhábbot aiyé de, héndilla ówa foribó añáráttu. Buijjó né hotá? Kuñir uggwáre hán eggúa mari no faribá. Cúor uggwáre hán eggúa mari no faribá. Ze honó ekkán sizore hawá. Añárar decóttu hawá giyé de hoó fare né? Añárar decór manúic gom no de tolla. Hawá giyé goi, sil giyé goi, houn giyé goi, cíyal giyé goi. Cíyalolla buli, cíyalolla buli aré, añára de asé guzari mane maicce de. Añár dorozar mazé mace de, kuñiro asé. Kuñire no hoóre cíyalore. Cíyalore kuñire no hoóre. Buijjó né, héndilla cíyal giyé goi, houn giyé goi, hawá giyé goi, sil giyé goi. Buijjó né? Sil dui kisimor, tin kisimor asé sil. Sil dui tin kisimor asé. Te hé hín no dekí, añárar e fuainde no deké. Sil hín. Zobana bezar gorí. Héçe no za. Ya bóle fúni de, Bangladecóttu hawá tawa za, héçe za. Kintu háile yar moto de Bangladec dai. Kiyólla? Maincóttu háram, háram ói giyé de, maincór dil de asé, ruh hóraf ói giyé de tolla. Ruh hóraf de tolla. Toi ruh hóraf. Onoráre hoóidde, ARSA hoóde ibá, ódode añárar dec loibálla kucíc gorédde, añárar hók loibálla kucíc gorédde, ARSA yó hók loibálla kucíc gorédde. Tui ar zone hók loibálla kucíc gorédde ibáre, ar zone dóriyaré, tui ARSA goríbi né hoó, engori mari félon. Hín hóraf manúic buli hoón. Kiyólla? Hín abanaiya de tolla. Hín manúic, hínor bútore kiccú nai de tolla. Híbar bafottú yó kiccú nai, hítar maattú yó kiccú nai. Hítar maa bafottú cíkki no fare hín. Islam cíki no fare. Te tolla buli hítara hín gorédde. Te héçe bútore Islam cíki hottú faribó, zibá niki hítarar de asé amir maner, híba de asé gorduc. Híte hono Islam ítar fonná no goré, hítar amir banai hítara. Hontara banai de, moulovi ókkole banai de, tuáñra hoóidde bái, ain moulovi ókkol tuáñra bezar no óiyo. Kiyólla tuáñra suge no dekór, ibá suge deké de tolla buli, ibáttu suk asé tolla buli, ibár amir banai de. Ibá mogor Islam no buzé. Islam sislam kessú nai ibáttu, ibá bana fet, ibá fet foóir ibá. Ibá fet foóir. Toi Islam, ARSA buli hoi mari féledde. Háturale baijjé, ARSA goríbi no hoó, ARSA goríbi no hoó, héen hoi mari féledde bi kiyólla hoó faro né? ARSA ye hoiyé de hondilla tuáñra, mane Alekinor nam dóri, mane de tuáñra hono foicá gorí no tuilló, héen hoiyé de tolla. Toi ítarattú moncá deki, mane ARSAr nam diyaré foicá tulon. ARSUr nam diyaré foicá tulon, maincóttu foicá lon. Ín mane de asé, íba adoloti luwat táibo de. Íba hono ar no keim, íba luwat táibo. Tonzimor mazé gola diya foribó, mane tonzimor mazé íba, ítarar, íba tonzim hoçé hobar né, ítarar feçot. Feçi íba ítarar tonzim. Dattú ucca miuzik ói diyó ni. Kiyólla? Ítar, íba tonzim íba feçot mazé no zadde tolla. Se tolla bóle, kemor mazé moóic maredde. Hone, ar dattú ucca iye. Zaiyaré aró hoódde, mui de moribó aró kobor buzurda monot táibo mottú. Eduggún Ruáingaré de asé, giyan ne kensar biyaram buli hoiyé de. Kemot zai. Toi héçe maincóttu inor fitta no farer. Ítar uore fitta fúço no farer. Tuáñra bekkúnore kensar biyaram boiyaré hoódde. Ó bazire, mottú to beci lage de, yián hotá fúnile fúnto mone hoó de. Tui hon hísabor uore eduggún de asé musolmanor de asé kensar biyaram buli hoili?